Borokrok tongthai samnani swkang lama se phugrao, thangphai se swkang kaham khlaigrao. Phiya Tripura hasteni mangpili khe belaino juda. Yang ayang mokol mariwi naisikhe nok hamya, nwngjaknai twi kaham kwrwi, lama kaham kwrwi, lama tongwibo malkhung paiya, wayung bai bangrao balaiwi saknai nogo twlangmani mangpili nukjakmung tongo. Chongmario bachanai hasteni neta montri hwnjaknairok election ni swkang kami amchaio twi kwrwi, lama kaham kwrwi, tongthai nokthai kichik michik nuk phano aswk khampalai manwi paikhe pokjagwi thango. Obo hai kok silchamung tong kosong lukurokni. Abo hai lukurok kok silchamani kubui de ereng lukurok tabuk siring tongliya, khuk perwi samarokbo nukjago. Tamni hwnba borokrok sawi mankha luku phan tamno hin. Haphangni thani kham beramang beramang, mana khakamang khakamang rwbaijagwi sakni phan bai luku hamkraini samungo yak rwwi lama swnamma yak rwma nukjakha. Koktwma nukjakha Khowai Hangor Tulashikhar RD Block amchaio. Hatimarani simi Chamini thang laisu khlaimani lahar swnamjakya bisi kwdwkma romwi montri MLA hwnjaknairokbo nuk phano nukya swk. Swnamjakya mang swnamjakya mang lamani goti tabuk belai derajak. Salbrum ajinani bagwi ongkhornai takhuk khoroksa o lama twi thang laisu khlaiwi tekto nangjak sukha. Lama hamyani bagwi yokliya sakni kangkhungo phan tongma baino yak manwi twiwi lama swnammungo ongkhorkha. Riksa sowi chanai khoroksa chakra lama hamya twi riksa sotani jwngjal wngjakha. Sak sakno ha tanwi ha lukhlaiwi lama kakjak mukjago ha lukha. Lama gudrak mudrak wngjago homan khlainani bagwi yapri seka. Tamgwi hairok khlai tong hwnwi swngjagwi saka, ogo mai kwrwi ajinani bagwi riksa sowi ajio, phiya lama se hamya ajina lamao kebengjak. Haphangni phaising mokol logwi tongwibo swnamjakliya, haini bai lama swnamna yak rwkha. Lama dupa dupa kwkak mukak wngjak, gudrak mudrak, riksa sotanibo jwngjal wngo tei kasanairokbo jwngjal wngjago hwnwi kokthumni bisingtwi saka. Kok hai mo hai se. Ang ekjon riksa driver do, hingke lama hamya. Somoi leak wngo. Ni chaloknai bo kosto. Hingke kanai bo kosto manjago. Hingke alek swnam kota. Ha? Ei kotor hai. Abo hingke ang bisi pati diliya, mane kok bo sana rwngya. Ekmatro o lama hamya kisa ang khaina naio kok ase. Ha? Kok khaika. Ha? Age kok khaika. Age kok khaika. O iko tosil gana hate ko bolok bubra jora. Bubra jora. Mane 1 kilometer. 1 kilometer. O joto bare somo je phan rwjak khainai ta. Lengkhai to sarkhe khaimani ya. O ekjon officer bora ano gari kisa ari kha. Ajo ang mane kha kaham bono asa kha. Kaham khai manani hinwi asa kha. Tabukni simi puila omo haiya, bisingni swkangbo sakni rang sakni phan baino lama derajak swnamkha hwnwi sawi mankha. Swkangni haphang lama swnam langliya, tabukni kwtal haphang phano lama kaham khe swnamwi rwkhe belai chanai hwnwi sakha amchaini khoroksa. Hatimara. Tigoto babe bo kaisa riksa driver do, riksa sromik tongo. Hingke bo nijini pocket ni hoite rang baino bo khlaio. Bo iko 2 bosor swkang bo abo hai kheno ha rok dirikha. Bini nijini pocket ni rang baino tak bo khlai ri toni o, hingke swkang bo niji niji no labour kamla mangnwi naharwi bini logi saijo khaiwi khlai lai tongkha. Abono swkang to lai thangkha je swkang sorkar rok phaimani aphuru to khlai je, hingke tabuk phano khlaijak thun abo hai rok uansukgo ta. Chini je montri MLA borok no koina muchungo, koio ta. Haphang helmet thupjakya, driving license kwrwi hinkhe fine nao, lama hamya thangthokya phaithokya wngma khe nukya. Lahar kakhung patiwi thwimani, yakung yak baimani, bisma baimani, phan khe sabo rwnai, swngmung tong kosong lukurokni.